que se ha recalentado o incluso un cableado que ha comenzado a deteriorarse. Una buena opción para descartar riesgos es desconectar el televisor y llevarlo a un centro de servicio técnico especializado. Un técnico podrá inspeccionar el interior y verificar si hay componentes que requieren reemplazo o reparación. Intentar abrir y revisar el televisor sin conocimientos técnicos puede ser peligroso, ya que los televisores almacenan carga eléctrica que puede causar una descarga, incluso después de apagados. Mientras esperas la revisión técnica, evita utilizar el televisor si el olor persiste o se intensifica. Mantén la zona ventilada y asegúrate de que el aparato esté en una superficie que permita una buena circulación de aire para evitar el sobrecalentamiento. Si te gustó el video, no olvides suscribirte.